Welcome, I'm Tommaso Bardieri, design project leader in ST Microelectronics. In this video I will present FDA801, the most efficient digital input Class T power amplifier in car radio market with load value recognition. FDA801 is the first amplifier of ST second generation Class T with a direct link to I2S or TDM Audio Bus and Class D output stage. This second generation combines the advantages of feedback after filter together with an exceptionally high efficiency 93% the highest in the market if we consider that the IC includes not only D2A conversion but also all the needed supply rails the digital input ensures a clear sound and immunity to noise and GSM interference an innovative internal supply and biasing system Ensures an outstanding thermal noise value of 30 microvolt. This result, combined with a patent solution for D2A conversion, enables the FDA801 to obtain 115 dB of signal to noise ratio and 110 dB of dynamic range over all the audio chain. The feedback after filter has been kept in FDA801 as well. thanks to a patented structure which offers a number of advantages. First of all, the frequency response is flat throughout the audio band and remains so even if the load changes. Going from 1 to 8 ohms, there are not any significant differences. As a result, a single design can use different speakers. Secondly, The feedback enables engineers to simplify their design activity because the amplifier's behavior is independent of the non-linearity of the filter components. The EMI management is simplified. Last but not least, the feedback after filter ensures a precise measurement of the output current for AEC diagnostic, removing current losses due to filter capacitances at high frequencies. In addition to four-channel version, ST offers a pin-to-pin -pin compatible two-channel version, FDA 802, and soon a single-channel version, FDA 803. This combination makes it possible to cover platforms with 1, 2, 4, 5, 6 or even more channels in a modular way. The new generation of Class D amplifiers provides unique diagnostics ST has developed three-pattern solutions to make the entire diagnosis really accurate and reliable with just one cycle. FDA 8.0 is the first amplifier family to offer the Digital Impedance Meter function, which measures the real load impedance at the outputs in magnitude and phase, and recognize possible variation of the same. Thanks for watching this video. For more information, visit st.com.